nebinde bina biboleti ese floor of the Senate. Number one, a point in making a inche unemo Senator Kisi County. Given that egasiane igere suppose ko oversight ninki oversight nelichi ko ngaire lyo ko tebya abantu bale se county ya usi inki kerebu ya go senki kerebu eso at least umwako yo yamonenu so beire ebindo mbiro bya gendere se county na bya beire bigokolekana. So I decided it is good nyore libaga so that ebinde mekokora kikoyoli ese Senate floor, so that a governor ya Kisi amana team yaye baje kokora baje kuanza maswali ya yekiagera osokoligelie bintu naboleti a problem ero na bokoranga actually Kisi County issue nero. So number one, bono iga osokoligere libuna a county assembly ere onde tayo manyete no ni jeti manyeti uno mo senator ose Kisi County ne bwate budget ose bwati ne budget ya 2021 23 24 bono iga tuachakire ye koru 24 25 ingiye kwa rango politi swali ere liru vendere mbwate koru ese omo control of budget esale kubolia a county government, particularly yomo speaker amono clerk kurusi bamontebi ose a budget ya etituko mwako ulikurusi supplementary osenere yo ya etituko kurusi treasury normally a budget ye kurusu kwa a county assembly ya cha ya etaturu treasury ya and central bank ba yemeka ise if miss nere koro kingo wakanwa na ningo ngo wakana aningi geko ero monta wakano pono iga. I don't think Kisi ne what the budget, so I wanted somebody monta chese county chese Senate Finance Committee na SIPA committee esengwe karanza na bali bande atutabi wose Kisi ne what the budget. Number two, a budget ya ruete 2022-23 na 2023-24 e budget yeye igechenjirie eseri chikolia serikali egentongero gekoro kwa Public Finance Management Act PFM Act igegotebanga kiro mwaka county assembly baikaranza bagamba mangana jinga kichibesi chigotumeka aba MCA bagamba no obisi governor banchera na kire sub county na kira award nicho esedenga kwa ego right now record yeteyo ikiagera Madam Nyakango oyore controller ye budget igali geteli rube ruchese county assembly ya usia ko babolinga e budget ye mubwata ye bayire to usia ye taliero ya greteki taliero ya itetuguni assembly ya Busongo. So nchebuno mo senator igonda geto montangerese inkie budget ye yare wochinjiriwa neli chiko osokoligerie katiba ya Kenya, Constitution of Kenya igego kwananga ekere budget ya itirugukuru ese county assembly no nyene national budget yitubwate Kenya ga egokolerwa iga national assembly ekere ya itiwe president te kogenda erusi bese se vote gete achira segete without coming back ochese assembly yere national assembly pamwana okay na anda ichepa ke senate yito tomwana okay amayo chinji bese. So liswa na ko volunteeringa nkiga kwa area county assembly ya Busongo bai mogete baga change budget konyora ya eti uru ese assembly egachiko changerirwa treasury amona central bank ekare ya changewa kurwelyo ondita yo manyete nkigenda this county ya Busongo. That's item number 1. Eli yakabere ekara abantu bagwakanwa through system ko if miss osokoligereria if missing akiagokora assembly ya etirichiko ebintu byabekwa kuna chibese chigwendete kuchororo chibese chekare chiabekirwe as a county executive yere obisi Gavana Simba babanga ngakichigachi chonsi chibekire se budget chikuchikokorwa nyene chichiro nyene chipara nyene amache kirege ndonge begire chibese chae as ekerega asiye yakolirwe
county nere kuru authority through musisi finance so that abantu aba bakolete gas including emisara yaba kolimero nere kuru authority through a system ya IFMIS so that IFMIS ya release chibesa gere electronic chibesa chindi chiaso achi account chabantu nyene emisara onyene contractor elietalia kana go senate ya etu gas kurusi igocha kwanyora chibesa chichia kuruese treasury ya teba yes montanero yo etu gas chibesa chiamanya go chichaenda chiakane contractor ye ekere togo check record ya IFMIS Kisi county na ande report ye tali nje kuna muimango yerua enera report yerule na auditor general yo mwako yo abateba abantu bali suppose wakanwa 963 payment Jonesby ocheri reversed abantu abao bagakana so I need to know mbando kibakane tukibese jinga iki ajete ngo reverse ti ekeroko reverse payment yo wakana oseke rogo authorize payment yo control of budget igago tebinga chikumuntu wakana oyumwakana nero kolete gas lakini ejineki report which the auditor general ne control of budget baba tanga chibese nchira iga esoko nyora abantu bakolete ki bali suppose wakanwa payment ya bega teniliwa bali batali suppose wakanwa so enda lilichi kotakita tubwatie takita ije senate tomasomere bungo birema understand oyo rache onyo musisi finance osomo gavana banyene ko team yae baije to boboli na ki inkikiale kokera bale ko cancel go akokara payment ochiesa abantu bali suppose wakanwa ne chi canceling echi obakolete canceling ye mara 900 abuto weti marange montale ko cancel kutaka na bantu what was the reason ibine bibi ntunda de kumanya to discuss ile ntenga kiendambe marieta kaduewa abantu bande mbaro bagwane to karake bagwane to ko USCC ngamba kabugati masakara ba alenge suppose kutwara degree abande bali kiro bokora ngakana ngatebiye sizinga abantu abamoira marieta bale 161 abantu abambaro bali barwete usi county council abande balinga bachogi keroka bali balinga bachogi nyakoya abande balinga bachogi nyamarambe bantu abamba bwate degree so ekeroko babutakuru ya council ogatanga abantu abatiga marieta iro abo na the list inero marieta yakore airuwe se EACC chikuba prosecute yonko bolinga at least nje buno mosentanga na bongora ayo marieta abu abantu abumba bolina ki aye ngiye kubonongo nyiweto kosabua owende tukutwale degree go so wende tukutwala form 4 and yet yabante kare bali go chogulisi kale busika ndikanzo umuntu ali gokolera class 3 abandi class 5 banda go kwandike songo kekego akidi ubongo mbuye bole bokole gasi kato gochoga to need ti umuntu atwale degree ya engineering. Number 2 abakolimba lemermo the county assembly bali bali ese county ya Busongo tali assembly ese county ya Busongo abakoli aba bali 900 bonsi pi bakoli omusara below minimum wage yani bakoli omusara below chibesirie serikali yatebe bali monto tayo okokolega asia serikali owenderete unless there is a specific request yerule lakini ese county government kiro monto okokolega asioro oikali kwesa kuli chibesi chira above minimum wage I think yekire shilingi 21,000 ingi abanda wasiri bakwa shilingi 12,000 13 ichi kukiri gotumeka kogoje sabanda aba obisambale be county bali 100 na around na bantu 106 bonsi pi bagwende to go promotion buna lichi koli goteba onyo kwa vere director kwa vero director obosine miakene lichi kongoteba lire bono gosuka kwa baki kwa ewa lichi kwa ewa musara na kwa ewa madaraka according to miakeli wa kolere gasi ebinde byonse omanya gocha bono digeri yaba obisa Kisi county government of course ekina kimwaka munda nkegenderete tayo osenoale kera bono iga kinanko tikerengo gambukire oiche county secretary tayo kogokora amangane county secretary omanya gocha ba obisa oba bale bonsi pi oche story ya Ndemo oche story ya Dr. Munyancha oche story ya omo swati naliko bonjali ko Elena oche story ya omwana ko tutu alio ko kwa atege
oje story ya oyonde umo bisoyo tenerete kisi municipality korkungeli tai obisi oriel rio monto tenerete mangana procurement tai obisi so bono no procurement omonto gokora procurement ye county ningo abande bakutire abande babekiro no compulsory leave abande go baseliri mbama yitinga ibale abande of course ba resigniri so ndongo bolingelinga noni nje bono bunandega orole serikali ya President Ruto onyora abantu abuate 300 was 400 babutirwe ba resigniri without following lichiko ya serikali ngito wena da bakora. So to me ayana mangana basically encourage ye county that ye county yetu ya Busongo a county ya Busongo nebuata mangana which governor needed to pay attention so that your county is okay. Tima idi wazene zengi to ora siasa lioka management ya sinyire management bona nere takere se county otherwise kisi county is not moving. Bona yonango kwana chivese chirese CRF account yani chirese account ya Central Bank chirese account ya usi njiri nse ya siringi bilioni 4-5 ese cho njiri waka numonde inki intombi yo biko gara chivese chiaka budget te yo ngaki waka nabantu chishu chikoboli wachi contractor chikwene to kora chikazi abande ebinte binabeka bitebole tegali byonse abantu oligereri abantu munda etwe gazi agakole gazi bikawene to wakanwa siya etanya wakonwa nanda abana abantu bayire gazi after serikali yenyi ya chira to mwako ngwa. So these are issues abantu bakomboli. What am I supposed to do? I must ask those questions so that the county government ejije SSN no ego jaba tebali o 70 mbikola deki bono igombo linje buno mo senator lichiko liko ngalao ndigere lichibese county government ya Korosia na ande manye chibese chinga kichiko sangererikuwa ngakichiko sangereribwa chibese nchiro chiko sangeriko ruchinye kitali before konyole serikali yenye taracha chibese chonse pichiale ko ruchinye kitali chiri chinke ochiale gotigara isenya kitali enke so that unabantu boye ocha chibese chiri tigate ekiara kirenya kitali nebwate committee chibese chichiche paka chi account mbara allowed kuchitwara. But I'm told instruction shirule is that governor ajitaka teba rules chibese chonse pi esinye kitali chiale go sangere chibese busiengi machonse pi chikayo KTRH bono ndage to kubolinga chibese jise miyake vere cheru KTRH nirenga chire na ndi chibese chingasiki yakoleke yakolire ande nga ichikobeko. Number 2 boso gocha mangana nyagitali eri mara wate bwa bantu bande mbaro bakwenda bakana chibesa bae ulisiti montoru cash lisiti lya rugali story ya wate bwa bande mbaroro babwakana baenda bakana using igendo igoroki pay bill number kata bana ba minto na bere gombra mede pay bill go send pesa anyway till number nero ya nyagitali. I want to know say till number ingo kalere gasi buna lichiko lya serikali tigo kwa. I want to know ekiagara information imbwate is that a till number ile na bowakana anyugo wakana anyugo targeto wakana go send 30 or 40,000 shillings ogwakana diribona ja receive 5 chiri kinde chiaga ende account gete chi account yijina jinta gete go check you find out whether it's true or not. Onjonalo atabaneke bono chiro libune icho procurement igakorwa etende gakorwa nje na manyete ngoya etwe bakaegwa bagakora bagateubalete kwamenyere kwimoko kwa bateniri kwa bakandi no manyete ngirichi kulia Kenya ligotayo oikoaka neri chiroli ekitata ekiagero oli go supply na fulfile ti condition chiaki chirimwa moete ngakibonore imoko mokani matenga binte bibono titagiti tewana ine now ekero borigeria mangana ndira muira ndi guchiarie esa mangana leba nale gukwana okwanera abakoli emirimo ba county ya Busongo abakoli emirimo be county yeito igo bakairu chi impressed chiabo anya bakwenda sports bakwenda chisabali bakokora irichi konkoeresa lire una impressed ya Korosi gwa omokoli emirimo nonyoli gusigo socha Nairobi bakiawakanwa a problem obwate se county yeito go batebunga onye ko bwate issues ngankoma na mole osingo kwano linge bintu getembesa ligete se county toliko ayo interest do wana kwamenya konyora abantu gete
bali ba correct kana bali gesongo to koringa politically correct na wako uchitripu baga na gumu mwaroche aba kwerenda aba MCA ba kwenda China na keli na kera kiumaite na kera kingo check tole go sichibese chiarenge chi account yeito osego chiarenge chumuntu binafsi tewana ini ebina bie bintu nkubolinga ekero bwate e factory was a industry ole manager onya abakoli bawo mbali no mogoko onyolenga chiroli chiri ogotumia bona bono gende roli amache gekwete chitraki njira chiroli njira chiagole tuchie county chinire chi spare ya siringi 100 no chikwete chirabo basically kende geta iyo chiroli icho nobody tima iligo se chi ambulance ngokora chikere chikale gasi na barabu abantu bansire gontumere message about chi ambulance icho inkindo manere osenkinda aboliri swali gore chi ambulance icho kokore gasi. Right, lakini goikomanya ngabakoli bali bechi ambulance bawo kole gasi ekiagere gasi bawo kora nenkongo abande bawo kora 8 hours times 3 echire 24 hours bana abantu bakwende ko ba treated na maskani na no bae egesongo to gotenga you must give them a conducive environment to work and deliver for you. The county workers are saying the environment is not conducive. Every day bako romonta ko ba transferred bacha bai woyo seligwe bai woyo bekirwe show cause letters ya bwati show cause letter ko sinisato oyoga bwati what am I supposed to do une seneta ya gusi inanda kama na announce I will say chi accounting bu yajire ya accounting ko muvuera bantu ngokora bali gasi kire tumbi yakire ko goja bunya gitali amref bakaleta equipment ya lenga about milioni 25 bakachibeka gali gitali ondita amanyete no ninje na amanyete nganjia lengo ebinebi ndabantu bagontebia. Alright, ebindebyo obyarwete esakoro kwa global fund ne ya Bill Gates yo konya abantu rualite bono manya gotebwa mutinyolinga ebindebya global fund byarwete amref byarete tuebike kagusi bikabogoli kurwo ondita maidie se byachete. Alright, omo CEO tenete nyagitali yeye tari gotebanga yebinte ibire ondita iyo manyete gose police record nero gose binte bimbia betu SOP ondita iyo kolere research enyagitali elunere yonsi pibondo gali chiko le goteba ne bwate chi camera chikorokia ondina chieta kaligere liekere binte bibia le gosoke bunga ibia chiete gose ngobirete ebina bibintu ndagete county government yeche etebie CC health intagita jang explaining aki ama ebinte bibia equipment chiarwetwe na global fund ngai chiachete abakoli merimo be county bonsi pi paka bali bawo koranya gitali chinas paka chi doctor umaita banda bonsi pi goika bana chiru insurance kera muntu nabo munyagitali ekara kurwali abarwaire nabo ranyoro urwiro bwa mwata kirinere onyolenga nabo ne kurwaliwo. I'm informed a company ya etwe egasi yo gokora insurance ya Kisi County ko Trident insurance yeye ondita yo bwate record zinki ba kolire ngai baji bale ko provide insurance buneye abakoli emerimo be county ko bagonde bingekere bakwene nyagitali abantu babo bagwalite go se family members obago chiko bolinga ngakitoko kora to akanerwe yasnya insurance company ete bwate capacity yo kora yo akanira abantu insurance policy lakini etende gakorwa abantu abamba akandiritanga ninde kumanya chibezo bakane tunama ene siringi milioni 250. Number 2 lichiko na bali kungalao ngomo nyine company ye nande ngakia chitega cha kolega asi nande information nero yende to bugate nero nganyitekere ekero musisi health yako cha discuss usabantu be executive maswali ande naro to cha kobuli cause information nero to bugate ekiagara ba koli emere mu be county bagoteba no genda nyagitali utake gwaka ndi insurance yeye Trident insurance teliko correct teliko accepted hospital insurance area yerende to ko national NHF kwenye to bugate usi mangana naro NHF naro ntagete toja kuboli questioning aki NHF ngokalere bakonyere abantu ne wene to kubakonya negendere to kukonya abantu lirwa abana urwire usikenere to kubakonya. So those are the issues na begete se senate ne binte ne na begete oro to kanyite most probably in the next 1 or 2 weeks to kanya abantu be county waje ko to enge binte bigendere to kusibions pinama enembiro osembiyo. If you watch amangano zipina raise about Kisi County government
kwanya korango sawa Simba ndike rumwana kwanya korango musabange jibese kwanya ko musabange kolere favor none ebintu nkobolia there are issues pertaining to governance ya usi governance ye county a county get set up in a very interesting manner yebwate bunekero geligia giakale abasuru kalitwale wekaranzere yomugusi kebwata ma kiregete kobwate senator watwale governor watwale women rep lakini esengejo modani tiere bakarati gawe giakane deputy governor no ere so that the four people who were directly responsible na mangana yo oborai we county ya Bosongo onye anybody. And I want to ask, Montonde wensi okoteba ngagente kitobwate kere wichanti ngano Mheshimiwa Simba tokurwani. Let me ask you. Abanyagitali bangakere semikoro Bosongo batebire insurance tiko korana bakoli Mrobe County. Nkingwene takokora. Abakoli emeremo right now abakoli emeremo barwete gusi county council in 2011 2012 bagaje bagasoye county government abande mbanya ko ba confirmed. Babe kwege ndugaru IPPD yani mbanya ko beko ese payroll here county for the last 12 years. Should I ask? Igobono ngagana ngurwani. Ekerenko bolinga gusingi tututwarete budget. Mbwate pakali rube bali igete. Bago apologize which somo na nyakangu. Bago janga tuabere ngantu amenye tengi tuale wakora mabono bagya yegente gitobazeko keirande. What guarantee do I have ngamambi the same thing is not going to happen because any time anybody abo chinchie budget it means nechibelesa batagete kokoraki koiba. Nkingwena tokubolia. Nki tokwena kubolia ebinte binkobolia. Igongwena tokubolia matanga. Senate nkobiboli. Kawo chese Senate kawo ikaransororo ebintu biriararo ratagete kokole Senate. Are you with me? Amaswali yali abatoleta. Kata na lojo koligere. Kuna chivesi che county go chigutumeka inche igongeire gasie kokole gasio oversight ye kisi county government. A responsibility anegere number 1 ndu siveza Nairobi. Kuna kono we are pushing to target county government chivesi chike 415 billion. Chibese icho ekiagusi inchire ime. Do wana ine. Chibese ekiagusi right now onye buna kwaro lile mwaro lile mwezi report chio auditor general amone report chiaki chia controller of budget. Kisi county government tewati the absorption capacity ese chibese chiroro chigutumeka chikonya abantu aba contractors bakanwe abakolimero mu county bakanwe everybody else who claim wa chibese chia county agone tokoraki wakano. Ingi abantu bataiwakane. Should yani tingwene tukuboli swali yetu. So that yo mundante ebinga bono nebitina mbwate bitina onye ndiyo akandeta abantu bitina kingutwa. Onye kwa kole county ya obuya. County ye Bosongo ya tumire chisiringirenga about 26 million shillings. Cho kwa renovation ya obisi. Governor tanya kwa so obisi for the last how many? For the last 1.5 years. Shouldn't I ask him what is the problem? Why do people think that's witch hunt? I'm asking for governance. If you govern well, nobody will bother you. No, President William Ruto, Ntolikumboli amaswali, Mulikono let TV every day nkoboli questions about the government. So why shouldn't I ask questions about the county where I belong? A county is going to tinde kwa, a county is menyete, sabana wane bakindere. Chibese kitali ekyomuntu binazi tali kyarati tali kyane tali kyonde ekine chibese cheto une collective yomugusi. Shouldn't we ask questions? Ora bana mwana minto ora umusani oeroli omotebi roli eminyoka iga oboli abana bana barusi school na ndira newoje onyole roli iyo yebogoiri iga sale kogenda oli okale Machakos tokumubuli ngikiagara kwenda Machakos rika kwale ngobera ga Nairobi omunyoke nsa zo mwana wasoma osomye gorwali bone musocho ogende zo mwana wasoma ali town umwerenika ngyo mundara ndeberinga no yubisi oji no akorora. These are the issues. Egasiane is not to clap and praise the governor. Neither is it kumurwania. It is to tell him the truth that you are misgoverning the county. There are challenges in the county. Please look for clever people. Right now, nothing is working.
How can you know status ye chipara when you have no budget? Because the budget never what they chipara. That's why I'm asking for the budget. What they have supplementary, I don't have it. And I'm the oversight officer. That's why I'm calling at the Gavana and to Vaji Seneti. Bajo Onyonka budget ba vekire na linda rore kire ward kuna wana na igweta abandu bakumva batebango manyete oversight team we kwa vekire usiengi ma ekorora ne segi utagithe chaka Gavana ngobuli segi ki segi asiato tera chaka tigatora korera bande gazi segi ki ekiagera chibese kire ward ye kwahewa ngo chikutangaza ande nirenga chibese chiega chiwende to kokora ngo chinde gutangaza irenga ingasikie gokora onyo omo MCA karo chenge ward ya mbuyere njengo jante bechibese cyari suppose collect nechi egentondo chi akoliru onya abantu bakobeka marobe para. Are you telling me that injikuno mumoima I'm not supposed to ask ekere na aleko kali ngo mujumbe bugitu jaje south na aleko koraji para abantu nabo bakanga kire simi bambolinga nkieke mwato kolera abantu bande turuji bamolete amaroba korumogondo bakaruga no morom. There's nothing wrong somebody telling you that the work is not good because it means you pick and improve kurwabu esoro sobujingo. So it has nothing to do with anybody telling me tata njengo tena na the president ninga naona bantu base ino kwalikira basigisi mona na ntikana tulikira abande ga kwani ena makosa kana kuboli umuzie kazi na yabanga governor up confirm abantu approve ali babone to konyora chi promotion tako victimize abantu tiga abantu bakolegazi because weika county government yegendre ongwae na rueto na ye wachire na ye gocha koruo muntu ni gocha kopikiali na bese county government ya rose tu okubuguri abantu abanya kogendera nae onde nando gocha nera koleki era bwatero budget ya very doctored. Those are the people who have stood the ground, and this is I will stand the ground to talk about Chibesa Chomuzi as a county government. I will say thank you. You are doing an excellent job. Keep it that way. On your walk and a basari tata rose list chiauya. Ntagetonge list ya marieto abantu ende basari from every ward chi abantu mbalenga ntagetoba ntebia kiromo chibesa ire na ande ntagetonyoro chibesa chi account chichiete inere gaziane toli gonde tere list nga soma ka chingo bingo twarule basari gaziane no koenda nkomino ngwingo cheki ebintu ekiagera besa tebua tibuso kuisiko gaiga ebesa ne kiromo sacha kolikino mukungu ekeroro chirori che county ogenda ali county unanjagara ngo itali account amadaba abantu bande bakaranga turabaliri emashini ongwa ulete yoko lima mache ekwete oboli espeta gete elusaru sabini eroli amache neyemo yoka eroli amache tubwate neyemo na anyolere information edona ya rule chiroli nye chiwo te chi amache chikolende merero ego abantu ngere nyomba chikoya edone yi yabekire barigire Moses Kuria obaire exemption kozie chiroli chi amache chikobe miaka mingi tadiroli uragole 3 years. Some of those vehicles have lasted even 60 years kozi siko chikoros ne biome binge na ndi chikokolega asiendito. Moses Kuria mo minister akabo musacha boli akachenjiri chi ukakala chiroli nye chiche usi. What happened? Nama ya kolete ruli ruwe ngoro kiwa buno mondo yolenge dona abate buunga ero chiroli kinto chitageti. Why? Because chibese chiasa betu 14 million chiwende kokora oko ship chikwerende chiko cha Kenya na kokora documentation ne bintu binde. Why? Because yo mondo naro ko claim ngange tende yo nero etwe. So should I not ask these things? I have letters. I was donating these things. The amount of money that I'm asking, which again, a county government, a karuri rube, they can ask you montako evaluation. Yejiro, yechi amaji are supposed to go to Konya in case you moderate town will say emergency ever. Abanta wakanda bakakora bakateba, chiroli yechi, chonsinye.
chibagere chibese 14/4 ile ngo wetikiroliye egoleire mpaka ikegusi is about 3 million, my brother. All right, ekero gavana ongwa golete roli entangani ya mache chibesere ngachire 74 million na chiaka nitaka ule roli mugwate gusigari na ande deni nero ya 32 million itaraka so roli liteli yeito omunyana atagoja oyepike nabo kushenia akoraki. Why would you refuse or you coordinate in Jenarengo or maybe in Tonkoletewa? Shouldn't I ask that question, my brothers? Am I unreasonable? I am not unreasonable.